Glava peta. I Mojsije sazva sav narod Izraelov i reče im: Čuj, Izraele, uredbe i zakone koje ću danas kazati da čujete, da ih naučite i držite ih i tvorite. Gospod Bog naš učini s nama zavjet na Horebu. Nije s ocima našim učinio taj zavjet, nego s nama koji smo danas tu, svi živi. Licem k licu govorio vam je Gospod na onoj gori isred ognja. Ja tada stajah između Gospoda i vas, da vam javim riječi Gospodnje, jer vas bješe strah od ognja i ne izidoste na goru i reče: Ja sam Gospod Bog tvoj koji sam te izveo iz zemlje egipatske, iz doma ropskoga. Nemoj imati bogova drugih do mene. Ne gradi sebi lika rezanoga, niti kakve slike od tvari koje su gore na nebu ili koje su dolje na zemlji ili koje su u vodi ispod zemlje. Nemoj im se klanjati niti im služiti, jer sam ja, Gospod Bog tvoj, Bog revnitelj, koji na sinovima pohodim bezakonje otaca njihovih do trećega i do četvrtoga koljena onih koji mrze name, a činim milost na tisućama onih koji me ljube i čuvaju zapovijesti moje. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega, jer neće pred Gospodom biti prav ko uzme ime njegovo uzalud. Drži dan od odmora i svetkuj ga kao što ti je zapovjedio Gospod Bog tvoj. Šest dana radi i svršuj sve poslove svoje. A sedmi je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu. Nemoj raditi nikakvoga posla ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni vo tvoj, ni magarac tvoj, niti koje živinče tvoje, ni došljak koji je kod tebe da bi se odmorio sluga tvoj i sluškinja tvoja kao i ti. I pamti da si bio rob u zemlji egipatskoj i Gospod Bog tvoj izvedete odande rukom, krijepkom i mišicom podignutom. Zato ti je Gospod Bog tvoj zapovjedio da svetkuješ dan od odmora. Poštuj oca svojega i mater svoju kao što ti je zapovjedio Gospod Bog tvoj, da bi ti se produljili dani tvoji i da bi ti bilo dobro na zemlji koju ti daje Gospod Bog tvoj. Ne ubij, ne čini preljube, ne kradi, ne svjedoči lažno na bližnjega svojega. Ne poželi žene bližnjega svojega, ne poželi kuće bližnjega svojega, ni njive njegove, ni sluge njegova, ni sluškinje njegove, ni vola njegova, ni magarca njegova, niti išta što je bližnjega tvojega. Te riječi izgovori Gospod svemu zboru vašem na gori isred ognja, oblaka i mraka, glasom velikim i ništa više nego ih napisa na dvije ploče kamene koje mi dade. A vi kada čuste glas isred tame, jer gora ognjem goraše, pristupiste k meni svi glavari od plemena vaših i starješine vaše i rekoste: Gle, pokaza nam Gospod Bog naš slavu i veličinu svoju, i čusmo glas njegov isred ognja, i danas vidjesmo gdje Bog govori s čovjekom i čovjek osta živ. Pa sada zašto da pomremo? Jer će nas spaliti onaj oganj veliki. Ako još te čujemo glas Gospoda Boga svojega, pomrijećemo. Jer koje je tijelo čulo glas Boga živoga gdje govori isred ognja kao mi i ostalo živo? Idi ti i slušaj sve što će kazati Gospod Bog naš, pa onda ti kaži nama što ti god reče Gospod Bog naš, a mi ćemo slušati i tvoriti. I Gospod ču glas od riječi vaših kad mi govoraste i reče mi Gospod: Ču glas od riječi toga naroda koje rekoše tebi. Što rekoše, dobro rekoše. O kad bi im bilo srce svagda tako da me se boje i drže sve zapovijesti moje svagda, da bi dobro bilo njima i sinovima njihovim do vijeka. Idi, reci im, vratite se u šatore svoje. A ti stani ovdje kod mene i kazat ću ti sve zapovijesti i uredbe i zakone koje ćeš ih naučiti da tvore u zemlji koju im dajem u nasljedstvo. Gledajte dakle da činite kako vam je zapovjedio Gospod Bog vaš, ne svrčite ni na desno ni na lijevo. Cijelim putem koji vam je zapovjedio Gospod Bog vaš, idite da biste živi bili i da bi vam dobro bilo i da bi vam se produljili dani u zemlji koju ćete naslijediti.